Ngomel-ngomel. Becus gak, Mat? Becus gak, Mat? Begitu dibilang. Lihat orang muka orang udah pada kayak begini apa nggak lihat? Apa kotak? Ngetok pakbol kemarin, ntar dijual lagi. Kalau Kapan nih selesai naik apa nih? Hah? Ntar juga selesai sore. Jangan sampai Pak Lurah kemari nih. Tapi kalau kagak dikerjain, nah itu udah boleh diomelin, wajib. Orang lagi dikerjain, dimarah-marahin. Kerjain. Rasa panen, rasa ngasih duit. Hah? Ya. Berapa sih bayarnya ini? Ini Mamat lagi bingung nih. Ayo kalau orang tua ngomong terus narik urat lo. Bukan narik urat, Mak. Setan nih anak ini nggak bisa bener ini. Nih gue jatuhin, gue jatuhin. Eh, Mamat nggak konsentrasi nih, nggak konsentrasi. Ini siapa nih? Ini betulin deh, jam 1 dia datang. Ini lagi ruwet nih, otak lagi ruwet nih. Buat apa lo? Ini nih, Mamat lagi bingung nih. Ini dibongkar nih. Iya, bongkar Nih. ngomong betulinnya. Yang ini masang di mana, yang ini di mana nih? Cerewet nih. Nah, lo bagaimana yang punya kerjaan bengkel? Pasang di mana ini di mana? Makanya emak jangan terima aja dong nih. Mamatnya pusing nih. Apa lu? Tahan dulu. Lu mau getok gue? Ini Mamat lagi mikirin ini nih mesin. Mau getok mah Mesin. pala lu. Nih tadi Mamat bongkar ya. Ucus sedikit. Tahu-tahu banyak begini. Ini lagi mikirin ucus. Ini lagi mikirin ucus. Nah, lu bongkarnya bagaimana tadi? Nah bongkar. Mamat bongkar nih. Nah, Terus? ini di sini tadi nih. Mur yang ini di sini. Ah, lu Makanya Mamat lagi sama. bingung nih. Makanya jangan ngomel aja dong, Mak. Gua ngomel. Tadi kan gue bilang bener-bener baik-baik. Lu yang bilang gue ngomel. Sekarang gue jadi ngomel. Kan Mama tuh udah tulis, Mak. Apa? Bongkar yes. Pasang now. Oh, gue kagak tahu. Kita nggak punya duit. Nih, gue belanja kagak ada, beras kagak ada. Nih. Pokoknya api ini ntar ditebus jam 1. Yang begini nih orang tua nih kagak bisa baca. Nggak tahu bahasa Inggris. Nah, lu yang tahu juga geblek. Ini pokoknya mesti rapi. Jam 1. Awas Udah. lu kagak. Bodong ntar datang lu. Ya udah jangan ngomel aja dah. Udah pusing dah. Kalau Ini lagi pusing, Mama. Oh, iya. Betulin. Kalau nggak gue jatuhin nih. Iya, ntar. Enggak lagi pusing begini ada aja lagi. Ini gua udah lawan ada sih kayaknya mau mukul aja mau gua yuk. Ntar Mamat nggak benerin nih. Benerin, jam 1 diambil ya. Mamat lagi pusing juga nih Nggak ada mikirin duit. ini. Nenek lu sekarang kan jarang keluar. Ya. Oh, gila ganjelan lari lagi lu. Bersihin, Mat. Ganjelan pakai lari lagi. Mamat lagi pusing ada-ada aja lagi. Yang ini kemana tadi nih umur yang ini nih? Yang ini kunci 12 atau 13 ya? Hah? Hah? Mat, mana Mat? Buset, Mat! Gua kata dongkrak lu. Dongkrak. Kenapa? Lu ketabrak motor ini? Lagi bener ini. Belum juga selesai. Ya belum, bodong. Jam berapa mau selesai? Ini mau dipakai, Mat. Wah, jangan ngomel dong. Hah? Kagak tahu, jangan ngomel lagi. Lu kecil tapi galak lu. Ntar gua garot lu. Gimana urusannya sih? Jangan gerecokin deh. Nih nggak konsentrasi Mamat nih, nggak bener nih ntar nih kalau ngerecokin aja nih. Bukan, Pak. Lu. Pak Lurah, Udah mau pakai nih, mau motor mau dipakai. Ya. Jam berapa kelarnya, Mat? Ya makanya jangan ngomong mulu dong, jangan ngomel dong, mau kelar nggak nih? Ya gua kena kewajiban disuruh ambil Pak Lurah, motor ini penting mau dipakai. Saya nggak kelar ini. Lah, ngapain kau? Ngapain kau? Dong, jangan. Gila gua kalah sama bocah kecil. Ya bukan kalah, jangan ngomong mulu dong. Ini Mamat lagi bingung nih, kabel ini kemana, yang ini kemana nih? Datang-datang marah-marah nih. Tadinya bukannya lu ingetin nggak? Ah, Dong, gua rasa bisa bongkar, nggak bisa pasang kali lu. Gimana Lu urusan? cepetan, pokoknya gua minta cepet kelar. Duit mulu. Iya. Kerjaan kagak selesai. Gua bisa tadi bengkel di orang lain, Mat. Nantangin Pak Bodong. Bukan nantangin, lu kagak selesai nih. Gua gusur nih bengkel. Ya, tapi jangan ngomel begitu dong. Ah, jangan ngomel begitu dong. Jangan ngomel. Ini Mamat lagi pusing nih. Lu, kecil lu. Biarin, biarin. Gak apa-apa. Kagak bisa, kagak bisa. Emang lu mau lomba? Emang lu mau lomba? Aduh. Lah, orang suruh lompat lari lumba-lumba malah saya. Ngomong deh, ngomong mulu deh. Wah, lu dia marah. Apa lu ribut amat? Nih, lihat ini. Diapain ini, diapain? Diapain? Ini. Anak orang diapain? Anak orang diapain, anak orang diapain. Nih, biar bener kerja. Enak ya. Anak orang dimarah-marahin gini hari. Boleh jadi dimarahin, Nek. Salahnya apa? Manggil Salah- nenek lagi. Anehnya mbok. Bukan. Aku udah bongkok. Ini kan motor mau dipakai sama Pak Lurah. Mestinya cepetan kerjainnya. Ya sabar dong. Apa tangan orang 10? Nanti juga dikerjain. Terima rapi. Eh, kalau tangan orang 10, bukan naronya. Mau sini, mau sini. Ini kagak. Kalau rewel, taksiran rewel jangan bengkel sini. Lawan anak kecil begini dimarah-marahin. Kalau berani nih neneknya. Boleh, boleh. Boleh, ayo. Aduh, kira aku bodoh. Gawat, gawat deh. Bang bibir ngamplek kayak gitu dong. Nenek-nenek mau jadi lemes amat. Kerjaan kalau bener kagak bakal jadi maki-maki. Eh kurang bener bagaimana kan ini lagi didandanin. Dandanin. Sabar dong. Didandanin apa lagi tidur di kolong motor? Tidur apa lagi ngerjain? Dia datang ngomel-ngomel. Loh, becus gamat, becus gamat begitu dibilang. Lihat orang muka orang udah pada kayak begini apa nggak bisa? Apa kotok? Untuk pakbor kemarin, ntar dijual lagi. Kalau Kapan nih selesai anak apa nih? Hah? Ntar juga selesai sore. Jangan sampai Pak Lurah kemari nih. Tapi kalau kagak dikerjain, nah itu udah boleh diomelin, wajib. Orang lagi dikerjain, dimarah-marahin. Kerjain. Panin, kerasa ngasih duit. Hah? Lah, Berapa sih bayarnya ini? lah kan gua udah kasih duitnya panjernya. Ya timbang panjer. Lah gue kayak sili dicomot ya. Lu ngelayanin nenek-nenek. Ini kerjaannya kagak beres, Nur. Tasir kagak percaya, bengkel lain banyak. Oh, kalau sampai nggak kelar, awas Mat. Urusannya lu sama bodong sama Lu gue. jangan ngomong gua ngap banget ngomong sama lu. Sore ntar. Ntar sore ya. Pak Lurah aja, Pak Lurah angsip kayak gitu ngomongnya begitu dipakai. Biarin kalau orang Orang, orang, orang. Orang. Akhirnya nenek-nenek ya. Iya. Ya ntar juga kalau kelar mama anterin. Anterin ya. Bukan bisa ngelawan Bang Sip. Biar bener, anak orang jadi marah-marahin gini hari. Bener. Pikirin. Anterin ntar tuh. Nenek-nenek ganjen. Ganjen, ganjen. Garap lu. Nih, Bang, Bang. Sekarang biarin aja dulu. Daripada pikiran lu stres, lu makan ambulan dulu yuk. Makan. Iya, biarin aja motor mah. Ini motor belum dikerjain. Pokoknya kalau lu ini belum selesai dia datang marah, timbalannya sama gua. Kan lu nyok. Hah? Apaan orang kayak Enggak, begini? lu ngerjainin dulu lah. Hah? Ngerjainin dulu. Ngerjain apa? Nih beres, belum beres. Tapi lu makan ntar ya. Iya ntar. Lu nggak makan gua Udah, susulin. udah selesai baru makan. Gua udah matang masak nih. Ini kok nggak enak sama Lu bengkel lu muka lu apa kayak begitu, Mat? Masya Allah, Nih, Mat. gara-gara emak. Malu. Oh, Malu emang rewelnya uji bila dia, Mat. gila sama duit aja hijau. Kuning bukan hijau. Makan tuh. Makan, Mat, ntar, Mat. Iya ntar kalau kelar nih dulu nih, beres dulu nih. Aduh, ribet bener. Aduh, onderdil ini nih bingung nih Mamat nih. Langsana ini tadi di sini nih. Duh, nih Ucus keribetin dah. Aduh, ini nih, yang ini tadi di sini nih. Lagi ngapain, Bang? Ya. Kok marah-marah? Eh, Hah? yang direcokin lu. Orang kan tanya. Rusak ya? Rusak. Lu tahu berantakan begini, bilang rusak. Iya kan orang kan tanya. Udah deh, jangan nanya deh lu lah. Kok kecil-kecil tukang ngomel nih, gedenya tukang bohong. Oh, nang tangan anak nih. Kenapa? Ini berantakan nih, Bang. ya? Enggak, cuma hancur. Hancur sama lu suara lu pakai suara dalam sih, suara luar lu. Kok mukanya hitam sih? Wah, suaranya bas. Wah, itu mah. Bibirnya lancip kayak potnot. Lo jangan gitu lo.